Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman semua. Ini saya lagi videoin kucing saya. Ini namanya Molly. Lagi sudah beranak gitu ya, melahirkan. Anaknya 3, lucu-lucu sekali. Ini lucu banget nih, ada 3 warna, anaknya 3 warna, hitam, putih, dan kuning. Nah, ini lucu sekali teman-teman. Ini Molly ini sudah sama saya sudah sekitar 1 tahun. Jadi sudah seperti kayak keluarga sendiri. Jadi semua sudah diajarin untuk tidak nakal ya. Jadi kalau ngasih makan saat dia mau itu nggak pernah mau nyuri. Jadi kalau nggak dikasih ya diam, tidak mau nyuri seperti kucing-kucing liar ya. Jadi ini kucing saya ini kita dibikin dibikin tertib gitu. Kalau kencing saja sama buang air besar itu di toilet, selalu di toilet. Jadi nggak sembarangan berak di mana-mana, tidak sembarangan. Jadi tertib sekali teman-teman. Jadi lucu sekali. Ini bagus sekali. Anaknya baru, ini anak pertama, jadi punya anak 3 ini. Ini anak 3 ini lah, lucu banget nih, lihat nih. Ini lagi nyusuin ya, tidur. Molly, tidur banget ya, enak banget dia, nggak dengar dipanggil, nggak mau melek dia, kenakan ditetein sama ini anaknya. Jadi anaknya satu mana nih, satu nih, satu mana, satu, oh di sini, oh iya lagi nggak mau nenen dia. Oke, terima kasih teman-teman. Mohon maaf kalau saya video ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.